Mameri e re mathela ka kwala batla ka mona ke re utlwe re fumana ditaba tse ngata haholo ka mona ka kwala batla empa tla ke re bisane le ntate Thabang re fumane hore na ebe ho thu ho etsala jwang. Ntate Thabang re kwa mela tselatsong ya Maafrika o reng ya ditaba nakong ya moqapollo wa tsona. Ntate re fumana mona re le balakola ditaba hore e ka hona le moshanyana ya tshwerweng jwale setjhaba se morerong wa hore sehle se mo hotetse ho etsala jwang ka mo. Yana tsa luti jale ha sisa kwalo fumane mosebetsi wa ka a le ka nngwe jale mme lo kopata ka ba reng ka mane lo fumana ga ka neta hona batho ka monana ya potela ka lo khabeng mo ke bang tšhelete ka neta ha se ka mo fumane le khulu le meswe le khulu a ditse a ntse tšhelete no na se ke mme ha sa ka ntle o bona ntate a tswa mo eno wa mo hore tsa ntate o no tla ka shopo ya ntate o tla ba le ya a kena ka ka mo ka ba fara tšhelete tse di a ba se shaba sa mo se ya mo le ditsa ga mo tshwara anda le bare nna le di yo di le tsa yo bona ya ka di le ya pame go di ya pame se pamiri anda te wa ka jwale ka ne di be di fulo ra go ra tsa mo ga tsa ba ke tsena e se mo tentse di tsa ka ne di tsa di jwale sona ke ra ha re bedita bona monna bona la ya ga so sale mane ya re ke ke tadi ke tadi kwa ya le ka nne di ha ke tsena ke tseno ke moya o fi o ke di tsere ke kena ka bo ke sa ya ntsere tse ka ti o nkile bokae o nkile wana ka tsenthe o nkile le kholo le shome la maluti anda o e fumana ho yena le fumane Vale boemo ba ditaba ke bofe ha re bua le wena tjena boemo ba ditaba ko ga tsenyana mosebetsi mo wa hae ile motho a mo rekisetsang dikwai ile ke ka bua le yena le ntato hae ka go kubo wa kula yo lo go moshanyana ka wena ka nnete ha ba re bikela lo ba ha yo ba le jwale wa mo sukulisa a go no kontroleya kore halaule jale ka nnete mmangwanai o itse o tloa a tsotsa nyeo o tloa hatetsane a tla o tla fano ile a ke hore jale ke tsamao ke mo kganne ile ke mo itse maponetseng mana gae ba tle re tlo tla re buisana gore jale o tla ke re ka ga tšhabisa tsaka o sa nsenyeditse moriana ha wa ro kene kgwebong kapa kgwebong mo o betsa gape o na le meriana mona hape o na le meriana Vale boemong bo ba ditaba o se o ntse o na le qeto ya hore na le tlo sebetsa jwang o bona ka le tlo sebetsa jwang vale ha sa sentse di tharisa tsa hao tje bona nna na re sebetsa jwang gona o patala tšhelete wa lefa ka bo bana ka go mona ke tsamaya ke re dinaka ha lefa o lefa bokae dimelo nna ka tsamo ga se bene ke ya di pisalo ke tharisa tse o di sentse jwang di tharisa tse batho ba ntseng batho ba tlang mo ba tlo reka shopong bona ha le mona ha sa keletse ya go o buletse matlo ga tšela ya tlo senyetsa o vale haeba a sa mmangwana wa hae a re o le sebetse o se o ntse o batla kgomo e tsamayang e ikwatlang ka letšhoba kapa o hloka dikete tse 10 jalo ka o itse se apameri o bona ka ha ba ka ga bana letho o na le mosebetsi o feng o motho a ka nnang a o etsa mong hore ba qetelle mohlomong ba qetile ho lefa o antsa chika ha o le modika yena o le shumele metso e supileng
ai bjale re emetse mmangwana wa hae tjhe yane ya ho tjhesa yona ha e sa setjhaba se utlwile ha o se kopa hore se ke sa etsa jwalo ga le re se nkutlwile ga o ja ile se mmamela taba tsa mona tsa haeso a ke ka bua a se te gang le nna ya ntate o re ha o ntsa kena sekolo ka basa se kena o ga sa se kena ka bohlodi ile ke mongwate le papa ka nama mona la jwale o no hlabile jale ha sa ntsa alla tje a bontsha hore ka nnete o tena etsa tjena hobane bela a kenwe ke satane ka nqena ke bohloki o bona ka dikete tse 10 di tla tswa kae kapa kgomo e ikwe chapang ka letšhoba puisana a bona le yena ka taba go dimellana jwale ka ntse ke batla modisana motibong kwa ba tla tena mpa lo dulela teng wa jwale o tsena taba tse kotsi ntate re tle re emele mmangwane re tle re utlwa hore na ha se a fihlile le tla dumellana jwang hele mamedi wa putsalatso ya Afrika lekgolo ke leo he le kenya motho tabeng tse thata o sa bile bala lokela hore a tlo lefa ntate mona ka e chapang ka letšhoba kapa dikete tse 10 ntumelle kwa mhane sentse rena le mme mmuso le senyeho re ke rutlwe mme mmuso o na ile wa re fa mogosi mona o re hona le ngwana ya o utlwang hore e ka o tshwerwe kae wa mana jwang lena a uswa ha o kae hai mona le ke nna anta a sokometse bana le ha e se ha ka lokalo ba bana ntse ba tshela le ntate wa bona masong ha tsamai oho yo moshayana yenwa ya tshwerweng ke motho ya jwang hantle boitshwaro ba hae ka se ke le tsitse hore ha ke phele le ngwana ba tshela go hole ngwa hae ke tseba ntse e le se ngwana a di khathatso vale ke sa tsebeng gore mohlomong ngwana wa fetoha ba ho empa ke tsa ile ngwana a tshotseng tsena a tshimang dikgathatso e bileng a ile mokgwa a teng ka matsohong a sebetsang ka thata go ba le hona jwale ke tseba hore ona o rekisa kwae ena e tswang re fumana mona ka monga kgwebo ena yeo ho belaelwang a kene ho yona hore a ka nnete yane yeo o neng o bua ka yona ya hore setjhaba se morerong wa hore se ka motjhesa ka nnete se bobile o se kgalemetse mme ha e sa le taba e tlang ho etsahala o se a o emetse o tla bitlaneng ho wena ke tseleng e yang teng ke tla sebisa dikensena se se holo sa maseo yang hona kwa la batho e re fela re ke re mona hanyane yena o re bolelletse hore na ha ile mona jwale moshanyana a se a kene lapeng ha hae o hloka e chapang ka letšhoba kapa dikete tse 10 na tsebang ya hao bona ka le lelapa kotlo e hae le bana ka mohlomong le ka tleya hore le ke le phethahatse ka nnete ke ba kgona go phethagatsa kotlo e jwalo hoba pele hantse ke bua le bona ka mogala ntse re letsetsana le bona bo ditate bao ba leo la kgwebo ke kupile hore ngwana a ditse maponesa kapa a itse maponeseng haeba o sentse thepa ebe ntate ntse ke bua le yena ka mogala ore ba ke ba isa ngwana maponeseng kapa gona go bitsa maponesa setšhaba ke tsena tse halefile mona se re se a motšhesa e seng jalo ke tšhelete e ka loka kete tse 2 jale ke bona ke tlhalositseng gore kete tse 2 ka nnete ga ke na tsona taba kena ke haeba e rarololwa ke maponesa ebile ke kopa go tla sebakeng sona seo ke tla ikutlwa mona mosebetsing
ke bone na ke tsabang sebakeng seo re be mahatla khwiti mona fela re ke ro dumelle le ke le tsamaye kapa wena o tsamaya le mong o ye mona mo shangana le hona teng re tla boela re khutlela ho wena hape mananeng a rona a phutsalatso ena re tle re fumane hore na jwale tumellano kapa qeto ebile efe hodima ditaba tsena empa tsamaya ka letshwao le khutsitseng ya ne o neng o e tshaba a tjhe ka nnete ho bonahala e ke ya hlotse e etsahala mamedi re re be mohatla khwiti hona mona re tla boela re khutlela ho yona hape mananeng a mang jwale ba se ba dutse fatshe re tle re utlwe hore na ebe ena e ichapang ka letshoba le kapa dikete tse 10 le lapa le hlareng hodima yona Baahi ba Matlapaneng ha dibenyane ba feteng ba re ba kgutlile le se neng se ba isitse moreneng moo ba neng ba ilo kopa hore morena a hlalose mabaka a ho sehampa ka lehare a lokela ho ba fa patsi morung wa sebaka seo ka lapele la beke ena lebitsong la baahi bana re tla buisana jwalo le mme Maphello Mokgele mme Maphello ra wa mela phutsalatsong ya Afrika ho reng ya ditaba nakong ya moqapollo wa tsona o re le kgobokane le setjhaba le ho kaeng re kgobokane le setjhaba mona tlasa moreneng hona jwale tlasa moreneng moo le etsa eng re dutse lo bana re ne re tlisa seboko sa rona ho lona ho dikele re se le tlhahiso leseding hore na re ka etsa jwang ha e le mona morena a re se ampa ka lehare o entseng morena hona le patsi e lengwe mona magalle mona e ne lengwa ke setjhaba mehleng ya nkgono Makwena jwale nkgono Makwena o sa hlokahetse o setse morena a motjha e motjha patsi ena ne e lengwe ka moelelo wa hore ha mafu a le teng re tla sakgelwa re fitise ntho e kang lefu jwale Pihlong ya morenena rona hona jwale re bona a e sakgela setjhaba go sobetsa malapeng jwale rona ba bang wa re siya se patsi e le se ke la kala e kopa mohlomong bakeng sa mafu le tse ding ntle le hore batho ba ise malapeng a bona ntate mehleng Makwena ne re sa kgene o no bitsa o le monga lefu o fihla o supisa sefate hore o fa mona o lesa jwale hona jwale ha o sa bitswa o so tlameha o ilo kopa jwale hona le tsere kopa ha o kopa dipehelo e ba dife o tle re tla o supisa empa re qetelle o bona motho o re ka patsi sa fumane supiso jwale bana bao le re morena o a ba fa ke dithatohatsi ba se ba isa malapeng bona ba re ha le ntse le qoqa le bona ba re tshebetso e ba ya mofuta ofe e utlwa morena re bolella bona ra qoqa le bona morena o re patsi o e fa batho ba hobane ke ba le batho leo o lona le tla e ka re ho le batho lena
fela le lebatowa leno. O tabeng ya tsheo ya mabatowa le se le batla le arohane. Ka lebaka la morena rona wa Dimme Makwena o la re motho ona o moholo jale o sitwa go hlokomela ka go fela ke ha tla etsa mabatowa. Oho. Mabatowa o bua ka a dikgetho kapa o bua ka afe? Mabatowa fela entse moratsi le tjhaba sa hae ka hara motse so banana re ke dikgetho. O bjale lona se le ba matlapaneng ho kae? Thutaneng. Jwale ba banke ba matlapaneng ho kae? Sekanthi. E leng bana ba fuwang. E leng bana ba fuweng. Jwale ha le mohlalosetsa hore morena le ha re le thotaneng tjena empa re kentse letsoho. O reng? O re ya hohle more ka thusang teng. O bile o patala ka hore ebe jwale o re buisa mantswe a bohloko a ditana le ditlhapa ka hare. O se ka mpa di bitsa bana ba mametse. A ke na o di bitsa ntate. Jwale ka jeno le ne le ile ofising ya hae o le mametse. Re buile le yena mahlong ha ra bua le letsoho la hae re buile le yena. Ke mona mo a le bolelletseng taba tse ka jeno kapa tse o di buile neng? Ka jeno o di bua ka jeno ha re ile re lo botsa hona jwale ha re bona pati tse di bua batho ba hula ona ho kae. Lona patsi e le hlokela hore le lona e ema lapeng a lona kapa ho na le e monyana le bothata bo hloka patsi? Re hlokela hore le rona go ile ka dolo ba bana ba ifuweng ba tsena bothata ba mokgohlane. Anta. Ke o seng ha le tswa ho morena empa bele o re ntse le tlasa moreneng hona jwale le tla dula ho fihlela neng mo? A ke re ne re emetse o go re sa tlhakisetso ntate o go re sekele tsona re ka etsa jwang? Oh le batla keletso. Ntate. Le bangata. Re bangata ba ne ke le batho ba lena la thutaneng. La kutuba hantako. Le batla patsika kaofela. Ntate re batho ba motse ba morena le mong le morena wa rona la etsa mabatowa ona sa sempa ka le hare ona re fela o batla hore a re tsere jalo ka ha motho wa hae o le moholo. O ile ha re ke ditsa batho ba la thutaneng a tlo ithuta rona. Anta dona sa sempa ka le hare ne ntse re siya ntho mo ding wa ha bana na re fa kaofela. Ntle le taba ena ya patsi bothata bo bong hape bo le kopanang le bona ha le ya ditshebeletsong mo moreneng ke difeng? Na le bothata ba ya ditshebeletsong ile ha re mo fumane ntate. Ha mo fumane ho hang le ofisi ya rona e kwala ka tjheni ha o lawa ya ka mora tjheni ha o sana tshebeletso ka ifumana. Ntate. Jwale boemong bona le hloka hore le ke le fuwe boeletsi ba hore na le etse jwang? Ntate. Na le la kala ya ho morena ya ka hodimo ho morena wa lona? Ke ena morena o na ka hodimo. O ke ena ka hodimo. Ntate. Morena wa sehlopha wa lona ke wa ho kae? Matsieng. O le ikarabella Matsieng. Ntate. Emme o ko re ke re utlwa hore na ebe Basotho ba tla reng ha ba le eletsa hodima bothata bona bo le tobileng ka moo etswe ke dumela hore ho a bata ke mariha. Ho a bata ntate ke dilemo di mashome a tsheletseng a metso e tsheletseng fela e fuwa bana ba na le 29. Ko 29. Ke le ngwana pati eno empa ho kwana ke mokae hona jwale. O no le teng mohla tshebetso. Ntate mohla tshebetso ne ke le teng e ka due kgale. Le batho ba o patapatileng moo le bona ba ne ba le teng nakong eo. Ke metsofe ke ene e kgola pentele. Ka ebo. Ntate. Ha o sa re ke re bue le mong. Ntate monoto ko. Wena o ntate monoto mang?
jwale ntate Monoto o re ho jwalo hodima eng oh le wena o hlile o e hloka go ya lapeng wena o dilemo di kae o so batla o hlile o le e putswa mokokotlo o go fane ka boeletsi fela hore na o bona ka ho ne ho ka ba hantle ha o sebetswa ka tsela ya mofuta o feng okay le fete wa tseba re lebetse o buisana le wena ntate Monoto le ba bang ka moo e re tle ke re utlwa rena e be Basotho ba tla reng modima ditaba tsena Mameri wa putsalatso ya Afrika e re e tla re ha morena mama a se a fumaneha re tla thabela le hlakore la empa e re ke hatele pele ke fetele ka mona ka ho morena Matsobotsi Chile re tle ke rutlwetsa ka mona ka Nyako Suba wena mo mamedi wa mo Afrika morena wa ka ra wa mela putsalatso ya Afrika o reng ya ditaba na kong ya moqapollo wa tsona Mohlankana yeo morena wa ka ya ditlamong tsa sepolesa ke mobusi wa hao o sana le lelapa ho thwe ya etse jwang mme a tswa motsekgeu a tlo batla monna wa hae le go bonahala monna wa hae o na le masaba a beke nngwe le nngwe o tla nyako soba mona jwale ha a sa a tla nyako soba mona ga gore ka be ke bona gore ke tlameile go bona gona ntho e ne a tlo eng ka nyako soba ke eng aba nngwe wa ke tshoa e tla gona nyako soba mona ka nnete a fetela mo mothong gona teng a fumana go sena batho yaba o ntse o mata o teng ke tseba maleng gona teng a mo khutlisa a mo busa ba hape mono ha matswang teng ha ba fisa o kokotile ntlo ya teng a fumana a le sile a kokota ho e nngwe hape a fumana a le sile a kgutla Ona le mo mmila ona o ya lo semong ko lo ya magadeng o fapalang o tsekantele ke wa idela mo khebisa dela mo tsamaisa ka tsela e le ya magadeng aya se di mabitela ga di bo bontsha di ditala mmele aba mo ya ka go yena go na le ditala mmele ha o di sa kae ha ke sa mo tsedi le go mo tsedi a ke re di go bontsha o tantse ba halda di go bontsha di ditala le gona tsa tsedi ata mai de ka nne tsa mo bulanya jwalo a di da mo fitisa mabitseng a lwana go mmisa go a mo ditla ka sekolo ke ke a di da mo tsena ka ga ya sekolo ke wa mo ila ha ba fisa teng aba o khalla mo wa ntsha a go tampona handa ha o ka wa hala go rela ke ma nanda te mo tsaka ke wona ma ile wa mo tsisa mo so
a mo thola dintho tse ngata mosebetsi o wa hae wa mo sebedisa ka mokgono wa yena ha o ka ba bolela wa bua iklo bolaya ka nnete ngwana o ga ka thola ke tshile ke sa rate ho etsa lerata hobane jwale o la sa ntshekisitse ngwana go bona go tswa ke a kwana na ke ha le tsile ha o ya ha mo sale mogao a ye gapo ke wa ida tena le mahutela gona teng mo mahutela a nela ai polisi ile ya khimile ka o mo ka mona ka tseng ha o ya semonko ba re botsa moshanyana gona o shube disitse are ke moetwa ka na o shube disitse are ke moetwa ka mo fari are ha ke moetwa hao onta ke kopa thuso Maria re Josefa ding tshise ke kopa thuso ke mai da ka wena mahotela la ditaba tsa ha aba mahotela a mo ka a mo tsisa go nna ke mo jana wa bona kana di ba di ba ntsha lo se di taba tse ha ba ntsha lo se di taba ntaka ga afaso ula tsara mahotela a mo fasa o tsile mona honna ka ga ya tsini ya ba ka ga ya bobedi ya padeya ha go go ntshane ka nne ena le mo khona ka mabena ha go ntshane ka nne ha ke se bona fa le se sa bona ba khutla nda ka sa go bona gona go etsa bang ha re bone mo so ya ka se ba kana yana wa ba go tsa mo sangane na na sibele ke mo tsa gona mo tsela o kai a go ba le kana ke ga a tswa kana la fa ha sia le o ka tsi lanta re teng yena ka mo sia ka mo ka tsi ya ba ga ba tala le mo tsela o fisela o sibuisa kana ene ka borobo ga go ke ha se fumana hore o tsela ga mo ka mona o ipatile ke la teng le leng ya ba molata ba se ba ka mo fasitse ke ne sa dile ka founela sepolesa go se bolella go mo bona mme sepolesa sa re ke loko lenne a era ke re ne ba tla le motho empa ha ka sa re ta ba bolella ka nnete ila ga ha o hla ha e fela ila ka le tsa sepolesa se ya fata ba se sa ka le san kanta te le musanyana ta musa ya mo le tamong bale ona ilo etsang ona ilo etsang le tamong ona ya di tamong ona ya tongo yanda ire re utlwe mona he morena wa ka moshanyana eo ke le khatlo la pele a belaelwa ke tsontsa mofuta o yanda ha se la e ka ba khatlo la bokae a o bolella hore na la pele o na ile a kopana le mangwa ho kae a re khatla lo la pele o na a pholohe jwang ko rona a phonyohe jwang jwale mona mo pelaelwa e leng hore o betetse mosadi eno hona teng ke mo le mabitle mana ile mo bontsha lebitla la mmai ba ile ba feta mona mabitleng ya ba mo kenya ka haro se sa kereke mosadi yena o re o teteletsa a fumane monna wa hae o hlaile go seo ha di
masome a mabedi a metso meraro a fumane hona ka hare ho motse a fumaneha gona ka hare ho motse ona o o re ke eng ena e kana e mo tlisang Yakosoba ha ile mafelong a beke ha ka ba bua ntate wa hae ya mosetsing o ile a re batla di bua hae ha ke botsa empa wena mohlomong ha o ntse o utlwa ba o qoqela kapa o sunya nko fatshe ho thwe ke eng e ka le ba le isang monna e mo tlisang mo mafelong a beke o ka nna ba ona le nyanyaula e le hobane a re ba qabane kapa tjhe ba ntse ba iphelela hantle ebe letsatsi le qalang beke o kgutlela lapeng a ke utlwe ena mofumahadi o re maqala beke o kgutlela lapeng ha hae ee ho na le monna ya mo latang ebe o mo tlisa mona mafelong a beke a be a mo kgutlisetse hae letsatsi le qalang beke ke metswalle jale motswalle ena wa hae le wena ha wa tla o bua le yena hore na la monna eso o hantle taba ena ya o tlisa motho mona mafelo a beke o mo khutlisa ho etsahala bang ba ka ba dilemong dife batho ba monna le mosadi mosadi a ka ba masome a mabedi a metso bobedi monna ya a masome gona bakeng a mena na yona e lontate ka ona ba masome a mabedi a metso e ka bang ka tsenyana yanda ha ke tsebe morena wa ka hore na ebe o ka reng hodima ditaba tsena ntate ka nnete ditaba ke taba tse nswadisitseng haholo hobane e etsahala ka hare ho motse haholo ha moshanyana ile le yena a mpolella hore o ditile mosadi wa motho a ka ba dilemo di kae moshanyana yo o le dilemo di 25 masome a mabedi a metso mehlano mme o no ntse o tswela pele ntate ka nnete ke swabile haholo ha ile e se ntho e qalang ebile a ntse a tswela pele ho ya pele jwale ke bona hore o hlile o tswela pele ke kopa se modimo a mpa thusane ntshe motseng mona ka bana bana ke utlwa e le ntho eo batswadi re rele ka thata ho kgalema bobodi bona bo tshwanang ho fela ntate ha bo fele le ha re ka ba gage re leka ho bua le bana bana ka matlong ka mona ke swabisitse ke ntate a tla rutiwa ke ntate e mongwe eo a tla fumana hore o mo isa bathong ba sa ameng le ena ke ntho e swabisitseng ka tsela e phethahetseng ntate o re o tla nyalane moshanyana eo kapa tjhe ha ya iqoqa eo ke ga matekwane o itse o tla nna nyale motseng moo jwale hore ntle le moo ke ditlolwa dife tsa molao tse batlang jwale di hlile di hometse sebakeng seo se tlasa bodisa ba hao
morena wa ka re lebetse o buisana le wena hlemme le ka moso Ke a leboha ntate.